Merhabalar, yeni bir kamp vloguna daha hoş geldiniz. Bugün Hollanda'ya gidiyoruz. Şimdi bir benzinlikte durduk, birazcık mola verdik. Yolda çok kalabalık, yine cuma trafiği var. Bakalım bu kamp yerinde neler olacak. Ve Hollanda'ya girmiş bulunuyoruz. Kamp yerine vardık şu an. Yolumuz yaklaşık 2,5 saat sürdü. Şimdi girişimizi yapacağız. Evet, şimdi çadır yerimizi göstermek için buradaki görevlilerden biri önden gidiyor. Sanıyorum alan büyük, o yüzden böyle bir sistem bulmuşlar. Burası karavanlara ayrılmış. Aşağısı çadırlar için. Burada herhangi istediğiniz bir yere çadırı kurabilirsiniz dedi. Birazcık eşya taşıyacağız ama olsun. Bayağı güzel görünüyor. Çadıra bir misafir geldi. Ama yemeğimiz yok. Orada oturabilirsin. Daha yemek almadık. Şimdi sahile ineceğiz. Burası bir nehir kenarı. Bakalım yüzebilecek miyiz? Hollanda'da da Almanya gibi nehir taşımacılığı çok kullanılıyor. Şurada da Hapag-Lloyd'un konteynerini görüyorsunuz. Almanya'nın en büyük taşıma şirketlerinden biri. Su böyle birazcık bulanık. Sıcaklığı da fena değil aslında. Çok şu an dışarısı serinledi ama sıcak olsa belki girilirdi. Nehir macerası çok kısa sürdü. Markete gideceğiz. Sonra da size kampı gezdiririm. Alışveriş için kampa en yakın olan Albert Heijn'e geldim. Burası Hollanda'nın en büyük market zincirlerinden bir tanesi. Sebzelerin tazeliğini koruması için buhar püskürtüyorlar. Mezeler çok çeşitli. Humustan muammaraya, baba ganuşa kadar bir sürü meze var.
Mutfak tezgahımız da hazır. Yemeğimiz de hazır. Şimdi yemek vakti, sonra bu dolabı düzenleyeceğim. Bugün akşam yemeğinde vegan hamburger, yanında Hollanda'nın ünlü bira markalarından biri olan Grolsch var. Hadi bize afiyet olsun. Çok güzel görünüyor. Kampta insanların vakit geçirmesi için şöyle güzel bir oda yapmışlar. Gördüğünüz gibi içeride kitaplar var, kutu oyunları, televizyon. Şöyle güzel bir köşe yapmışlar. Yağmurlu günlerde örneğin küçük bir çadırınız varsa burada oturmak çok keyifli olabilir. Buraya da çadırda kalanlar için bir buzdolabı yapmışlar. Bakın çok fazla bir şey yok içinde. Evet. Biraz CD'leri karıştırdım. Genelde daha doğrusu hepsi Noel ile ilgili. Noel zamanı ile ilgili böyle CD'ler bırakmışlar. Kutu oyunlarının yanında bir tavla gördüm. Şurada da bir tane dama var. Kampı gezmeye başlayalım. Bizim bulunduğumuz kısmın dışında her yerde karavan var. Şurada da bir çocuk oyun parkı. Gün batımı muhteşem görünüyor. Burası da mutfak, banyo, tuvalet bölümü. Kamp yerinde de olsak çöpler burada mutlaka ayrıştırılıyor. Saat 10'a geliyor. Tarımla uğraşanlar hava kararmadığı için hala çalışmaya devam ediyorlar. Burada nehir kenarına bir tane tiny house bırakmışlar. 2 katlı. Alt katında oturma odası, üst katında yatak odası. İçinden bir tane soba borusu geçiyor. Üstüne güneş panelleri eklemişler. Çadırın çevresini süslemek için güneş enerjisiyle çalışan bu lambaları aldım. Şimdi hem kutu açılışını yapalım hem de lambaları kuralım. Evet, kutuyu açtık. Lambaları şöyle ayrı ayrı paketlemişler. Burada da toprağa gömmek için çubukları var. Bir tanesini hemen kuralım. Evet. Şimdi bu güneş enerjisiyle çalışan lambalarda şöyle piller oluyor. Şu plastiği çıkardığımızda lamba karanlıkta yanmaya başlıyor. Şimdi gördüğüm kadarıyla bunun bir tek dezavantajı, bir açma kapama düğmesi olsa çok daha kolay olurdu. Şimdi her seferinde o plastik parçayı pilin olduğu yere takıp çıkarmam gerekecek. Şöyle de toprağa girecek kısmını sivri yapmışlar. Bunu bir yerleştirelim.
Günaydın. Şimdi arkadaşlarımız gelecek kahvaltıya. Ben de bir ekmek almaya gidiyorum. Kampta herkes uyandı. Ekmek reyonu bu şekilde. Böyle küçük ekmeklerle dolu. Bu kısımda da hazır pizzalar. Bakın burada börek bile var. Ispanaklı, patlıcanlı ve burada tatlılar var. Hollanda'nın bisiklet yolları meşhur biliyorsunuz. Burada her şehirde geniş geniş yollar bulunuyor. Sol tarafta görünen bu beyaz şerit ise hem bisikletle gidenler için hem de burada koşan insanlar vardı sabah. Hem de onlar için diğer yolda araç yolu. Burada insan araba kullanırken kendini biraz garip hissediyor. Çünkü bisiklet araçtan daha fazla. Şu evi çok beğendim ya. Muhteşem düzenlemişler bahçeyi. Güle güle otursunlar. Almanya ve Hollanda'daki kamplarda ekmek servisi oluyor sabahları. Bunun için yapmanız gereken bir önceki akşamdan resepsiyona hangi çeşit ekmekten ne kadar istiyorsanız böyle bir listeye yazıp vermek. Hatta direkt çadırınıza kadar getiriyorlar. Ama ben kendim gidip görüp öyle almak istedim. Tabii ki ufak da bir fiyat farkı oluyor bu ekmeklerde. Morgen! Komm! Komm, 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 komm! Ja, kannst Deutsch verstehen, oder? Hallo. Kahvaltı hazırlıklarımız başladı. Bir salata ve kamp klasiğimiz olan artık krebi yapmaya başlıyoruz. Ya. Hiç gelmedi mi başınıza? Geldi. Çekti. Benim de oldu ya. Nasıl ya? Gerçekten. Bak şaka değil. Oha. Gerçekten. Elektrik enerjisi olunca seni ısırmıyor mu yoksa? Yok. Biraz serin. Gölde de girmedim demem. Nehir. Pardon.
yani. O zaman bu 9'lar iyi değil. Yani kimine göre iyi. Daha akıcı. Daha tadı has bir tat oluyor. Biraz daha Anladım. şey oluyor. Şunlar mesela 8,5. Ben öyle biliyorum yanlış 7,5. bilgi vermeyeyim. Akşam yemeği hazırlıkları başlıyor. Bu arada tekrar bir markete gidip geldik. Burada böyle hazır pişmiş patatesler varmış. Bunlardan da alıp işimizi biraz kolaylaştırdık yine bu akşam için. Bu kadar da değil yani. Bastı Herkes şey. bir şey. Nuriye Adanalı olduğu için et görebiliyor. Bu akşam kamp alanı şenlendi. Cumartesi çok gelen oldu. Yani bu hazır ya zaten. Tamam. Çok kibar oluyor. Çok tatlı. Tamam mı? Doydun mu? Hadi afiyet olsun canım. Açma germe yapıyorsun. Tamam. Bebek sağ Finito. Çok tatlı ya. Bitti. Safa. Şarap da sen. Şu an videodayız yani. Evet. Videoda mıyız? Evet. Biz resmen şu an şey böyle fotoğraf güzel. veriliyor. Fotoğraf da çektim ama. Bize çok iş gelecek akşam belli oldu. Orada bana atacak. Bana 6 tane vermişsin. Evet. Ona silip. Şeyden de her şey tutuyor.
Kampın karşı tarafında böyle uçsuz bucaksız seralar var. Şimdi biraz internetten baktım. Hollanda'da yıllık 1 milyon tonun üstünde sebze üretimi yapılıyormuş seralarda. Zaten bir süpermarkete gittiğinizde Avrupa'nın kuzey tarafında ürünlerin çoğunun etiketinde Hollanda'da üretildiği yazıyor. En çok domates, işte biber, salatalık gibi sebzelerde bunu görüyoruz. Hava çok ısınmadan iç çadırı topluyorum şimdi. Şöyle hani Bizim minik bunları yiyordur biliyor musun? Büyük ihtimalle avladığı bunlar. çadırlarımızı topladık, artık yola çıkma vakti. Hollanda'daki bu kampı çok beğendik. Belki bir daha geliriz seneye. Şimdi kamptan ayrılıyoruz. Yola çıkıyoruz. Kamp yeri olarak çok hoşuma gitti. Gerçekten temiz, bakımlı bir kamp. Nehirde de yüzülebiliyor olsaydı çok çok daha iyi olurdu. O zaman gerçekten yazın burada sıcak günlerde birkaç günü geçirebilirdim. Şimdi resepsiyona uğrayıp bu kartı geri vereceğim. Şöyle yanaşalım. İşte. Evet, arkadaşlarımız da gidiyor. Hadi iyi yolculuklar. Nereye ayırdık? İkinci gün mü? Devam mı? Aynen, biz devam ediyoruz. Size söylemedik. Bu kampta da resepsiyonun yanında böyle çamaşır yıkama odası var. Daha önce çekememiştim. Onu da ekleyeyim şimdi. Hollandalılar Almanlara kıyasla iletişime çok daha açık insanlar. Yanlarına gittiğinizde sizinle direkt konuşmaya başlıyorlar. Örneğin kampa vardığımızda orada karavanda oturan bir hanımefendi vardı. Hemen işte sordu, nereden geldiniz, ne zaman, ne kadar kalacaksınız gibi böyle karşılıklı bir sohbet ortamı oluştu. Tabii ki Almanca biliyorsanız, ya Hollandaca bilmeseniz bile siz Almanca konuştuğunuzda insanların çoğu sizi anlıyor.
Ve sınıra yakın olan insanlar da Almancayı iyi biliyorlar aslında, iyi konuşuyorlar. İngilizcenin yanında Almanca da burada ikinci en çok konuşulan dillerden biri sanıyorum. Bu özelliklerinden dolayı ben de seviyorum Hollanda'ya geldiğim zaman kendimi ben de çok rahat hissediyorum. Evet, Almanya'ya girdik ve Kuzey Ren-Vesfalya eyaletine geldik şu an. Bu kamp yerine 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Onun da nedeni nehirde yüzülemiyor olması. Nehirde girdaplar varmış. O nedenle sadece kıyıda takılabildik. Sahibi de çok ilgiliydi. Kampa girdiğimiz andan itibaren bütün böyle sorularımızın yanında da bir ihtiyacımız olup olmadığını kontrol etti. O anlamda da iyiydi. Siz bu kamp yerine kaç puan veriyorsunuz? 10 üstünden kaçlık sizce bu kamp? Otoban üstündeki dinlenme tesislerinde son molayı verip yola devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.